Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili kasama kinibugog kayo alumar. Identero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat niya tingnan ti aldaw iti Huwebes papagayam 4 bilang iti bulan ti Agosto 2022. Dito na po ti programa Damdamag ni Berto. Dito di pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz, kadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno yung tayo idasar dahil nagdudumang damdamag. Ngayon tayo trataren, pagsasaritaan, ken pagsisinukatan, ti kapan panunutan. Apo nga agbuybuya ken nagdingdingeg. Iri deti nga gundawa wenno iti deti nga paset wenno parang ti programa idasar tayo apo deti panang kondenar deti grupo apo digiti consumer deti Power for People Coalition gagayem keng kabsat kinundenar da apo ti Ilocos Norte Electric Cooperative gapu iti nangina nga singir ti kuryente dito'y probinsya pakairamanan ti Ilocos Sur Electric Cooperative wenno ISECO gagayem ken kabsat so anat makunayo di rin mayata po nga mangipaay iti reaksyon na iti dito yung panang kondenar ti nasa nga grupo iti INEC ino ti Sibubukay na probinsya ti Ilocos Norte gagayem ken kabsat mabalin nyo apo ti magkipartisipar iri sa bali nga bangir ni dating nga presidente Gloria Macapagal Arroyo ngayitan ket may nga diputada apo manipod apo di Pampanga adda dati gakat na apo nga mangpapigsa di political party system ngem ti ayan na nga pagdaksan iti deti nga gakat gagayem keng kabsat na ipalaon ditoy nga mapatawan ti dusa dagitay balimbing iti politika gagayem keng kakabsat so padaanan nyo apo ta pagsasaritaan tayo ditoy when no anda agsukat ti administration party aglalagto apo digitay politiko nga mapan kada jay grupo at ti administrasyon na gagayem keng kabsat adda nga ta mabalinan tinasao gakat no mapagbalinto nga naan-anay nga linteg gagayem keng kabsat iri pagilian tay nga Pilipinas adda tay nga SWOT nga survey babaen ti Social Weather Station dito ya po nga survey ket napagdamagan digiti respondent nga Pilipino no anna ti pangibilangan da iti kabibiyag da no isuda ket nabaknang wenno marigrigat o para 10 ket 8 nga porsyento apo kada iti Pilipino ti mangibilang iti biyag na nga marigrigat gagayem ken kaamsat ken pagsasaritaan tayo deti gakat apo ni Marinduque Representative Lord Alan J. Velasco nga i-require na digitay gumatang itilugan behikulo nga masapol nga adda iti parkingan da gagayem ken kaabsat adda parkingan ti lugan mo ije arubayan mo wenno je uneg di solar mo wenno may compound di balay mo sakbay nga palubusan na ka ti Land Transportation Office nga mangi rehistro kadeta na sao nga lugan mo. Ayan, nat mo kunayo. Adda ni di mo na nga kastoy apo ng MT require na I think Baguio City adda ordinansa nga kastoy nga digitay establishmento masapol nga adda iti mapataod nga parking nga area kada gitoy nga establishmento tapnon ti ka saan nya agbalin apo nga sagabal iti taray ti trapiko digitay luglugan kada giti kada gitay kalkalsada especially digitay sangwanan digitoy nga establishmento digitoy adamdamag tintay trataren intay pagsisinukatan ti kapampanulutan pagsasaritaan iti deti nga parang ti programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis
at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian yung gowns sa babae kas kameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, at na pala sa po siyam nga minutos kalpasan, ti oras tayo alas 12, di programa tayo Damdamag ni Berto. Kinundinar apo ti electricity consumers, nga dito ikit idadauluan ti Power for People Coalition, P4P, ti Sky High, di ti panang determinar da, Sky High Power Rates, nga baybayadan di kiti residente dito Ilocos Norte ken Ilocos Sur, no pay ti probinsya tayo, ti pannakabalay wenno taeng ti Bangi Windmills nga detoy ket na pagbalinpayen nga kas simbolo ti kampanya ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Itay napalabas nga eleksyon na gagiyem kay kamsa at nga may sa apo nga taga Ilocos Norte. Dagiti residente ti Ilocos Norte nga si Serbian ti Ilocos Norte Electric Cooperative wenno INEC ket mapagbaybayad da iti umabot iti 16.76 ay iti kada kilowatt hour idinto ka ti Ilocos Sur dagiti Ilocos Sur residents nga mga alamet ti elektrisidad manipod ti Ilocos Sur Electric Cooperative wenno ISECO ka residential iti biyang di residential ket agbaybayad da iti 16 pesos and 11 centavos kada kilowatt hour para iti idinto nga maidilig deti apo iti Manila Electric Company wenno Meralco nga agsingsingir laeng iti 9 pesos and 75 centavos.
gagiyem ken kabsat ya. So kunati P4P gagiyem ken kabsat nga ti unconsumable nga digiti Pilipino para iti 16 pesos per kilowatt hour iti elektrisidad ikarangrunan ti Ilocos Region ket saan nga kas ti ka-develop wenno kaduras ti National Capital Region nga addaan iti abundant makaumanay or aggar subsubra nga renewable energy nga region ket maibilang detoy nga panag sagrap iti saan nga saan unay nga nasayaat wenno suffered from natural disaster diti panangiya bilang nga po dito P4P gagiyem ken kabsat inpeteng ni Arances gigiyem kabsat nga ti coal wenno carbon nga paggapuan ati mono dati ti mangituntunda iti nangato nga power rates gigiyem ken kabsat ket bakbaklayen apo digiti consumer ti rehiyon no sa dinno nga ti power supply agreements para kadigitay cooperatives gigiyem ken kabsat ya DJ apo ti nagbalin nga rakurak deti P4P nagbalag pa dito nga ti Green Energy Advocate iti deti nga sitwasyon ket mabalin wenno deti sitwasyon ti Ilocos Norte ket mabalin nga kaagbalin na sitwasyon ti intero nga pagilyan gigiyem ken kabsat deti Ilocos is a preview of what can happen to consumers if we let companies who force us to use electricity from coal and gas escape the responsibility of the decision by passing on the coast. Ipasa da kada tayo gagiyem kamsat digito nga kumpanya ket ag-decide para iti panagusar ti fossil fuels iti laksid nga addaan tayo iti makaumanay nga planta digiti renewable energy sources iti pagilyan nga Pilipinas oray ti biang ti fossil fuels wenno oray no maibilang nga ti fossil fuels ket naranggas iti biang ti aglawlaw gagiyem ken kamsat so nga ada dati panang ngawag da iti matang ti Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga aramiden na kuman digitay addang tapdon ti kasta malpasen detoy apo ket agusar digitoy nga electric cooperatives iti renewable energy gagiyem ken kamsat ya wena po deti may nga pagsaksakitan tinakem dagiti kalugaran tayo especially apo dito Ilocos Norte we have windmill plants adda pa digiti solar kada sabsabali pay apo ngem nanginalat ti kuryente gagiyem ken kamsat agasin nyo apo diti in fairness to INEC gagiyem ken kamsat ni apo General Manager Agdigos ken sumagmamano apo Board of Directors tinaki dialogue apo iti San Miguel Corporation tapnon ti kasta maibaba siguro apo iti pagbayad ti elektrisidad nga damit damit dinalan na siguro gaputa from 19 pesos less than 20 nagbalin nga 16.76 ijay Iseco 16.11 kakabsat 16.11.1892 ijay Ilocosor ito'y probinsya ti INEC 16.767 gagiyem kabsat compare iti Manila Electric Cooperative nga 9 pesos and 75 centavos laeng less than 10 pesos ada agwat tayo apo nga nasursurok ngem 7 pesos iti kada kilowatt hour gagiyem ken kamsat nga daytoy may sa kadagiti pagsidsiddaawan even dati P4P wano dati Power for People Coalition nga grupo agsiddaaw da ta saan met apo nga wenno tibiyang ti Meralco awan digiti renewable energy nga mabali na pagalaan da gigiyem ken kamsat isu nga mas daaw digitay consumers nga makaammo iti daytoy no apay nga mas nangingina pa iti INEC compare iti Meralco kakabsat ken gagayem idinto nga ditoy pagilyan tayo or iti probinsya tayo isu ti maibagbaga nga taeng digitay renewable energy plant kumpanya apo nga agpapataod ti elektrisidad babaen iti angin babaen iti darang ti init
solar power, kada digiti windmill power plants, gagayem nga adda iti umamyanan nga paset ti probinsya. So, nukit kitain tayo, adda dinalan na no isuman ti makagapo nga naipanapo ti 1676 16 pesos and 76 centavos per kilowatt hour para kadati nga billing month gagiyem ken kabsat ti singir ti inek no o isu ti makagapo deti pan nakidayo lagda iti SMC ti San Miguel Corporation gagiyem ken kabsat gabutan na ipagpablaak nga aday ti inaramid nga dialogue ti board together with the general manager gagiyem ken kabsat ngem no ti kitain tayo deti parwara po ti Power for People Coalition gagiyem ken kabsat taginginaen da pay lang nga po deti 16 pesos and 76 centavos sa ti inek ken 16 pesos and 11 centavos iribiyang ti Iseco wenno Ilocosur Electric Cooperative ti amak pagamamkan deti nga grupo Power for People Coalition kakabsat ken gagiyem amangan ta maitulad ti amin nga kooperatiba iti intero nga pagilyan nga Pilipinas nga mangparigat kadagiti Pilipino no mabaybayan ti kastoy nga sitwasyon. But tegunakon, in fairness apo kadagiti taga Ilocos Norte Electric Cooperative, especially ti management ken ti board, adda dialogue nga nainyuswat da apo iti San Miguel Corporation nga may sa kadagiti pakaangangkatan ti elektrisidad nga iserserbi ti inek kadagiti house o no pagtaingan ken kastameten establishmento gagayem ken ngamsat. But still apo nga kas analisasyon ko iti dating rakurak manipod iti dating grupo ti P4P wenno Power for People Coalition nangina pailaeng para kadakwada apo dito 16 pesos and 76 centavos kada kilowatt hour nga singsingirin apo ti biyang ti Ilocos Norte Electric Cooperative. Banag nga isu siguro tinangudyok wenno pilit kadakwada nga mangiparwar iti detoy nga kapanutan ken kastameten panang awag dat imatang ti madaydayo Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga aramiden na digiti addang tapnon ti kasta saan nga maituloy wenno maitulad ti sabali nga kooperatiba iti sabali nga paset ti pagilian nga kas kadeti paspasarin tayo ditoy Ilocos Norte ken ti probinsya ti Ilocosur gagayem ken kabsat madanagan da unay nga maiparis ta ditoy sabali nga paset ti pagilian iti detoy mapaspasamak wenno paspasarin tayo akinangina ti singir ti elektrisidad ditoy Ilocos Norte gagayem ken kabsat isu nga dapat apo nga adda digiti aksyon nga maarami diti detoy no talaga nga nangina paylaeng para kada tayo detoy nga nasao nga singir ti Ilocos Norte Electric Cooperatives adda digiti nagduduma idi na po nga palawag ti inek nga ang angkaten da di elektrisidad nangina apo ti paghangkat da kadiri agpaangkat wenno pakaalaan dati nga enerhiya nga maiserbi apo wenno iserbi ti inek kada tayo naungkat amin na po nga sweldo digitay empleyado luglugan especially ti general manager gagayem ken kaabsat adu nga aligasyon ti rimwar kontra ka digitay taga inek to include board members gagayem ken kaabsat isu nga dapat nga addamanen apo ti digitay nagduduma nga munisipyo. We have Paway, we have Dingras, ken sabsabali pay. Adda na po digitay even Lawag, sanggunyang panlungsod ti syudad ti Lawag naginvestigar da. But digitay sabsabali apo nga ili, especially Dingras, in Dingras, base iti may isang konsehal nga nakasarsarita tayo ni apo sanggunyang bayan member Honorable Joey Apostol, nangaramid da ti resolusyon nga na-address apo iti biyang ni apo Gobernador Matthew Marcos Manotok tapnon ti kasta daytoyen apo iti wenno ti biyangen ti gobyerno probinsyal nga idadaolwan ti apo gobernador ti mangyuswat iti maysa nga investigasyon tapno maadresan DJ anil-il digiti taga Dingras gagiyem ken kaabsat panggep iti nangina unay nga singir iti kuryente. So nga DJ tinaramidan in Paway I think in deliver ni apo Efren Valdez coming with lang ti konseho ti biyang ti Paway nga privilege speech
ken basi iti panakin inumante ken kuana ket saan niya satisfied digitay taga konseho wenno digiti kameng ti pagpandayan linteg dita paway iti nagbali na palawag digitay taga Ilocos Norte Electric Cooperative even sangun yung panlungsod ti syudad ti Lawag gagiyim kay kabsat ni Apo Konsehal Alcid nang iparora po ti grado 5 out of 5 sa ti grado na po iti inek iti panagipalawag da kadetoy nangina nga singir da gagiyim kay kabsat. So saan nga ta nga ibilang pailay nga po ti Power for People Coalition nga tinaibaban nga singir ti kuryente manibod ti inek nga nagbaling nga 16 pesos and 76 centavos ket nangato pay laeng para kada tayo parigat pay laeng kada tayo gagihim ken nga kabsat wenno nangato pay unay nga singir apo para kada tayo detoy nasao nga presyo nga 16 pesos and 76 centavos ti panangibilang nga po ti Power for People Coalition ti singir ti kuryente sky high kasla kangato apo ti langit gagiyem ken kaamsat ti kangato ti singir ti elektrisidad bawen ti inek ditoy Ilocos Norte. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pay ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukwa kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manibut iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipud kadaanan aging gana iti kamodeluan na lugan inda atensyonan ngarud kakailian padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show basarakan iti Biak na Batu Street barangay number 21 Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan,
Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iti deti nga panagtutudo, agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga awara na niyon di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo men. Blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makagkagatilan mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada handa gurigor, handamet nga makarik nga timadi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Okay, tuloy. 20 minutos kalpasan. Ti oras yung alas 12. Pagyaman tayo metapo, di tayo naayat nga tumultulong ka na tayo. Para itideti panakidanon ti programa Damdamag ni Berto. Ti Kalawagan Belisario Farm, no CB Farm, iti Bares Besding Rasilocos Norte. Babayin ka na Mr. Dado Belisario, kani Ma'am Janet Belisario. Ti biyang ni Provincial Agrarian Reform Project Officer 2, Engineer Vic Ines, ti Department of Agrarian Reform dito Ilocos Norte. Ni Ma'am Erlinda Ferminhood, ti Barangay Naglikuan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan, Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Ju Agtarap, ken ni Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Ni Honorable Mayor Edward Buyet Kilala iti Corimawa, ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada, ni Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Zacarias Flores Street diti Siyudad Tilawag, ken Engineer Neil Jose iti Pugad Lawin North Courier Service Balintawak Street dito Siyudad Tilawag. Okay, itultuloy ti apo tintay panagdadanggaya. Ipurpursigi wenno indasar ni dating presidente ken Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo ti House Bill number 488. Ana ti House Bill number 488 gagiyem ken kamsat at detoy nga gakat kalikagum na nga papigsaen apo ti political party system. Dito'y pagilyantay nga Pilipinas. Dito'y nga may pagilyantay nga Pilipinas ket multay party system. Hanga kaslay di Amerika, dwala nga partido. Gagiyim ken kaabsat, ken digtay sabsabali nga nasyon. Apo. At tinasaong gakat nga dito'y House Bill number 488 at dati nakapalaon dito'y nga madusa dagitay balimbing apo iti politika. Ayun, balimbing. Gagayem kayong kamsat. Balimbing. Pati butante, may baga nga balimbing no ko, daduma. Ag-value da iti kayat niya, timet nyo kung mangibilbilang kadakwada nga balimbing, digitay political leaders, nga imuna nga nang kasarita kadakwada, nga nintuad kasuiti butos mo. Sino digitay kang runaan na political leaders, digitay kakapitan, gagayem kayong kamsat, digitay kakapitan, sumagmamano laeng kadakwada ti saan nga mangi iti bagida iti biyang ti politika. Ada digiti po politikos nga numapan ni kandidato when sir, when ma'am, when apo mayor, when apo konsehal, when apo umay kayo, libre kayo nga umay, saan kay nga paupawilan. Ada digiti kasjay. Adami digiti ay talaga nga mga ramid dati adda nga po tapno maembargo. Saan na matuloy digiti political campaign activity ti saan da nga suportara na kandidato iti may isang barangay gagayim keng kamsat.
ngem ti kadadaksa na po nga araramid digitoy panangharas da kadigitoy turayanda digitoy opisyal ti barangay gagiyem keng kaabsat nga terrorizen da digitoy agbutos nga no dida suruten ni kapitan nakadado digitoy bagbagada paibabawik dete kastoy mo paikat ka nga purpis digitoy inted ti kastoy nga departamento nga para kada kayo ibabawik amin digita digitay awan ti kasta po hanga pang political digita hangkay nga mamatpati kukukan nyo pa ikit din deta kapitanen nga kasta ti no may turedyo saan when i-report yo hanga mabali na pang kampanya ti anyaman nga programa ti gobyerno kaslo ko mata purpose gagiyim kayong kamsat paikat ka nga purpose kung kunan ni deta simang kalaingan nga kapitan mo saan mabalin gagiyim kayong kamsat aglalo tata adda inarami da po nga cleansing ti Social Welfare Office kadigitay talagang lehitimo wenno kwalipikado nga umawat apo ti ayuda manipo diti programa nga Pantawid Pamilyang Pilipino gagihim kayong kamsat ni Congressman Gloria Macapagal-Arroyo ti agta tumaktakder kas House Senior Deputy Speaker in the 19th Congress deto'y explanatory note na itinasao nga gakat deto'y Political Party Act dito'y ngayon palawag ti diputada nga ni Arroyo ngayon ti pakasaritan ti pagilyan when no pakasaritan di may bagbaga nga political parties ti pagilyan maus-usar digitoy kas political vehicles tapno mangabak ti maysa nga kandidato yun agagayem kamsat no sino di naki-affiliate sino di jay anang banner ti pagtarayam kas kandidato gagayem kay kamsat kas la sadyay nga madisidir no sinno wenno anya ti gasat mo iti basing kawel ti politika napigsa nga partido deta partido apo iti partido ti administrasyon deta sinumet ti makatubbo ita ti administrasyon ket halos amin nga napipigsa nga kandidato ket adda ni ti administrasyon gaputa adda iti panagakar-akar jumping salad gagayem kay kamsat digiti politiko tunggal agbaliw iti administrasyon especially ti biyang ti administration party gagayem ken kamsat DJ ita iti agbalbalin nga problema kaslo ko matinapat sa makapo iti biyang digiti dilawan nya kunada digiti partido da dating presidente Noynoy Aquino da Mar Rojas nagkandidato ni Leni Robredo nga isu ti kangangatuan ti posisyon iti biyang digiti oposisyon gapot isut vice presidente next kani dating presidente Rodrigo Duterte nga manat inaramid ni Leni Robredo nang bukel iti sabali wenno nagtakder iti sabali nga sabali nga partido gagayem kay absat particular imbes nga yellow sa anen nagbalin nga pink lawanen haanen nga dilawan gagayem kay absat yung mga ganon kakabsat ken gagayem so digiti aspirante apo ag dagakar-akar dati partido para iti panakay sigurado nga isuda ket mga bak depende apo kadijay partido nga paki alyansaan daw no pagkandidatuan da addamet digiti kandidato nga tured sipit wenno lakas loob gagiyem king kaabsat gaputa awan sa bali no other choice awan met party nomination handa makaala iti gagiyem king kaabsat isu nga no ana DJ adda nga bakanten isu ijaydan nga no awan pwestuen da injay kalikagum dan aglalo ti administration party ijaydan gagiyem king kaabsat nga maki agtakder para iti panagkandidato da awan choice da nga sa bali awanen ti sabali apo nga pagpilianda no di ket di giant te kunakon lakas imbes nga lakas party lakas loob gagayem kay kamsat anat inaramid dati pimusay nga dati nga presidente gagayem kay alsat ni Apo Fidel Valdez Ramos ila kandidato aduda idi nga nagbabalubal gagayem kay kamsat gaputa saan nga isu ti pinili ti partido ni Cory Aquino gagayem kay kamsat dati unido gabutad dati caucus idi
sino ti pinatakder ti partido ti administrasyon ini, ti dating House Speaker, late House Speaker Ramon Mitra, malagipyo, ti Kenny Rogers, nga diputado ini, House Speaker Ramon Mitra, isu ti pinatakder da po ti partido, kalpasan ti isu nga haan nga ni FBR tinapili. Dati nakamansayag nga dating nga presidente, anat inaramid ni FBR, gagiyem kamsat, nang bukel iti bukod na nga partido, di partido lakas, gagiyem keng kamsat. Then, nagbabalubal da po, isu tinangabak. Ni Fidel Valdez Ramos, iso nga nagpresidente. Ngayon nang bukel iti kabukbukudan na nga partido. Yan yung DJ ti may sakarigiti ipawpawil dito gakat ni dating nga presidente Gloria Macapagal-Arroyo nga iso na iti Pampanga Representatives gagayem ken kaabsat. Inpeteng ni Arroyo nga ti turncoatism, dito parang duwa nga partido ti saan nga rumbeng nga may encourage isu nga bayan laeng digitay mabaybayan dagitoy nga mang perperdi ti konsepto ti word of honor ken dignidad ti maysa nga leader gagayem ken kamsat. Idi babayan ti bill ni Arroyo wenno deti gakat ni Arroyo panawenen ko na nga maddaan tayo iti linteg tapnon ti kasta agbalin nga loyal wenno napudno dagiti politiko kadagiti partido da. Ket maliklikan ti sistema ti makungkuna nga ward politics wenno political chameleons wenno chameleons nga mapaspasamak iti agdama. Nagbalin wenno mapagbalin nga naan-anay nga linteg ti impila ni Arroyo digitay balimbing ket otomatiko dito ti kita inyo nga parte dito linteg digitay balimbing wenno umakar iti partido da automatic nga maikat da apo kadigitay nakapilyan da wenno nakabutusan da nga posisyon wenno office gagiyem ken kamsat DJ na ang inabak na posisyon isuda ket nagakar-akar iti partido kalpasan ti makatawen wenno kasangwana makatawen kasangwanan ti eleksyon wenno kalpasan ti eleksyon gagiyem ken kamsat maipawil pa digitoy nga agtaray nga politiko iti anyaman na posisyon iti masungad nga panagpipili. Ayun, maiban, digitoy, malaksid, iti deta, maipawil dapay nga maapuintaran ti anyaman na pwesto, iti uneg ti tallo atawen, 3 years, gagiyem ken kamsat. Inayon na nga tinasawag gakat, ket wenno deti political turncoat, ket saan nga mabalin nga umawat wenno digitay maibilang nga political turncoat ket saan nga mabalin nga agigem wenno agokupar iti posisyon iti akaran da nga partido idinto nga kasapulan nga maisubli digitay amin nga ginastos wenno inted kadakwada ti partido nga pinanawan da kagiddan ti pannakaipaay ti 25% surcharge suno adda 1 million nga impaay ti partido kay kaket maibilang ka nagakar-akar or political turncoat ket bayadam di inted ni partido kay ka plus adda surcharge na nga 20 ket 5 nga porsyento gagayem kay kamsat medyo nadagsen but siguro panawenen na po amoy deti kaatidog kaadto ti partido deti multipartisan iti pagilyante nga Pilipinas deti peti mangited iti dakkel nga riribok apo iti biyang ti panagpipili gagayem ken kamsat kitaan nyo di Estados Unidos dudwalat partido gagayem ken kamsat nga aglablaban adami ti di maikatlo parang wala kang binatbat third party ka ni multi-partisan dito pagilyante nga Pilipinas nga kaslejay dwalang gagayem ken kamsat ti agbabalubal tayo pakairamanan apo ti kangatuan nya posisyon tibiyang ti kina presidente, kina vice-presidente, si senador, pakairamanan na po di kita mamayor, gugobernador, di diputado, gagayim keng kamsat, iti Estados Unidos. Para kanyak, okay kanyak, diti gakat ni former President Gloria Macapagal-Arroyo,
nga mangipawila po iti kaaduunay digitay papartido to include di panagakar-akar ti partido gagayem kay kabsata tapnon ti kasta maliklikan na po dito kasi orimet ket di adu ti partido dito pagilian nga Pilipinas may isa ti araken digiti kakandidato wenno digiti politiko DJ administration party gagayim kabsat ada pwede kiti kandidato nga kantsawan day da mutemetin di kinakapal moks nga Pilipino abo kandidato awan ti para kwat dida para inom dida para pulutan dida digijay pasakalye nintumet kandidato ko na ket amuyumet diri partido nga nakaikapengak napo nanumong partido dito awan ti pangnamnamaan mi malaksid ka digiti personal nga donasyon ti gagayem mi ken personal nga kwarta mi ada digiti kasjay di ba so dijay ti mangibilang nga talaga nga adda digiti agpulpulos ka digiti may bilang nga dadakkel nga partido especially administration party iti presidente gagayem ken kabsat nga isu ti mabalin nga pakaawatan da po ti dadakkel nga pundo para iti kandidatura da. So dahito iti kayat nga lipasen ti gakat wenno House Bill number 488 nga ipurpursige ni dating nga presidente nga itan Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo. Anat ti makunayo apo uri dating agbutbutos no ka may surot tay kadigiti balimbing kung kunada kadateo ngimdi daan mo digiti political leaders masadadda nga isuda ti balimbing at anat sinurutan ni boss da ni mayor ko naglagto dito met mayor ito yan nga napan ken ni administrasyon gaputa dati sa administrasyon wenno imme digiti agtuturay pinagsapatada ida yapno napigsa DJ partido da. So isudat nagbalimbing kayat da kay nga isurot nga agbalimbing. Gagiyim kay kabsat so ti sarita nga balimbing adda ka DJ political leader wenno digiti agikam kampanya mangigigem ka digiti tattao nga agbutos gagiyim kay kabsat adda digiti kasta mabuting diti tao nga lumihis ore di na kayat gabutan ni leader na ni kapitan kangrunaan na digiti kakapitan ti maysa ka digiti kababingbingan rupa Puerto de los Buenos nga agikam kampanya gagayim keng kabsat no daduma aglalo digiti opisyal nga kabalinandang harharasen wenno butbutngen digiti kabarangayan da so digijay mabalin nga maliklikan ton gagayim keng kabsat nukas pagarigan ta maaprobaran tinasaong agakat diri House Bill number 488 ni dating presidente Gloria Macapagal Arroyo. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Subarod, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadag iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di iti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod pasit ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag asinig ti mga bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kay agpangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Prexon 2 Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282 Blue House Prexon 2 Beach Resort.
Daytoyen tinurore di kiti agisem kari di daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, tuloy ti programa tiyo Damdamag ni Berto para pulo ket 5 nga minutos ti palabas apo kalpasan ti oras tiyo nga alas 12 iti dati nga tenga ti aldaw iti Huwebes 8 or 4 ti mabilang iti bulan ti Agosto 2022 gagayem ken kaabsat okay, mapantemi tapo iti estado ti panagbibiyag tayo nga Filipino. Gagayem keng kamsat, iti kaado di kitay didigra, kaado di kitay sakit, nangatong presyo ti magatgatang, manipod gasolina, aging ganat makan, bayad ti kuryente, nga kukwestiyonaran da pa yun po, ti kadakil ti singir ti electric cooperative, especially INEC, gagayem keng kamsat. Muyo ka di, nga dito kaudyan nga survey, nga inyuswat ti social weather station, ngimmato ti bilang tayo nga Pilipino nga mangibilang nga datayo ket nakukurapay. Ayun, gagayem keng kamsat. Ngimmato ti bilang dayti pamilya nga Pilipino nga mangikonsiderar iti bagbagida kas marigrigat. Tikaw dyan nga survey ti social weather station manipod iti dati nga 43% iti bulan ti Abril. Idi Abril ket 43% iti Pilipino kada iti Pilipinos ti mangibilang nga narigat ti panagbiagda. Ngem dito ikaw dyan nga survey, imabuti na po ti 48%. So the 5% nga nayon nga bilang apo digitay wenno mangibilang nga isuda ket marigrigat. Ti social weather station ket inestimate na nga kaditay self-related for families ket ti 10.9 million idi Abril idinto nga ideti nga tawenen 2022 gagayem kamsat umababuten ti 12.2 million Abril 2022 kunak kuma 10.9 million idi detoy nga Hunyo 2022 12.2 million dagitay mangibilang ti bagbagida nga kas marigrigat. Kabayatan na ada 31% kaditi respondent tinagkuna nga borderline poor. So borderline no kunam ket di nagbaitan ni medyo nabakna ang ken na pobre gagayem ken kamsat borderline poor gagayem kamsat ada ti borderline na bimaba manipod ti dati nga 34% ken ada deto iti 21% digiti mangibaga nga isuda ket marigrigat wenno bimaba manipod iti dati nga 23% gagayem kamsat naaramid deti nga non-commission face-to-face interviews babaen iti 1,500 nga respondents iti entero apagilian nga nairugi di Hunyo 26 nagpatingga iti Hunyo 29 iti agdama nga tawen. Sinula di kita ngamin may bilang nga babak ng tataapo di kita addaan iti makaumanay nga pagsapulan. Adda pa di kita dati nga medyo mariknam nga saan nga rimigat ti biagda ngem after apo ti epekto ti pandemya nagsarding di trabaho gagayem ken kaabsat ala nakasublida ngem saan nga full operation di pagtrabahuan dikad medyo basit di kita gagayem kaabsat wenno saan mismo nga ni kumpanya tinang limitar iti oras ti panagtrabaho da or nagikat pa retrenchment gapu iti agda mga sitwasyon na gagayem ken kabsat naglukat nga agpesohan nga nahayran di dati nga bilang di dati nga trabaho gagayem ken kabsat nga rason nga adda di kitay naapektaran wenno namin pinsanen nga saan nga nakapagsubli iti pagsapulan wenno pagtrabahuan gagayem ken kabsat di ba no adda di kakasdi apo nga napaspasamak gapu iti epekto detoy
pandemya kakabsat ken gagayem so nga nukit kitain tayo mamatiak kadeto nga inbunga ti survey ti biyang ti social weather station nga mato ala nakababrodan medyo mababrodan idikwan nagdagsa ti nangato nga bayad ti kuryente nagdagsa ti nagepekto ti nangato nga bayad ti petroleum products mato ti mga presyo di kita magatgatang di ka naguyod manen nga nagpababa dito medyo umungungar nga sitwasyon da iso nga di na yung swat dito nga survey at da di kita nang ibaga when nung mato pa ikat din ti bilang di kita mangibaga nga isuda ket marigrigat yung mga di kita apo di pinakasimple siguro nga panunutin tayo when i-considerar tayo no apay nga dakastoy nga resulta ti survey gagayem keng kabsat nga inyo swat apo ti social weather station para kanyak convincing very convincing that i resulta apo ti nasao nga survey nga mato apo ti bilang di kitay Pilipino nga mangibilang nga isuda ket nakukurapay from 43% gagayem keng kabsat iti Abril nagbalinen nga 48% itay bulan ti Hunyo gagayem keng kabsat di kita kasimplian siguro nga lagi tayo nga rason no apay-apay nga dati kastoy nga resulta iti survey limukay ti pandemya gagayem kabsat nagoperar di kitay pagtrabahuan ngamadda di kitay pagtrabahuan nya namin pinsanan nga sana napakaungar nagrikep paginggana ka di kitoy damit di kitay nagoperar bat hinay-hinay kasla agpapaungar nga naggapo iti nakaro nga sakit gagayem kay kabsat adda di kitay dati sa nga gasot ti empleyado na idi agsubli ti operasyon na nangalalaeng ti 25 nagnayon ang agingga ka di kitoy di na pay na meet DJ dati nga bilang di kitay trabahador na so di kitay saan niya na retain no saan pa nga nakasubli nagtultuloy nga at damit di kitay nakapagsublin gagayem kay kabsat ngem kas kunak nagdagsa po di kitay parigat iti biag nga bunga pa ilang iti pandemya di kitay gagayem di jay mato ti bayad ti serbisyo together with magatgatang then di kita elektrisidad kang runaan na deta do pa di kitay mangibaga ket deti masusweldok ket di pa ket di umanayon na pagbayad mi ti kuryente di jay masweldok ti makabulang ket agkurangak ti kastoy tapno mabayadak di konsumok ti kuryente yung ganon gagihim keng kabsat dito presyo di kita produkto a petrolyo di kita serbisyo nga kasapulan tayo gagihim keng kabsat di kita goods especially di kita pang inaldaw-aldaw nga kasapulan iti uneg ti pagtegan kang runan ni kusina nangina ngimina amin di gitoy gagihim ken kabsat isu nga dakkel apo ti nagbalin nga epekto na uray nakasublikan iti trabaho addan iti makaumanay nga masapulam ngem nagbalin nga di makaumanay gapo apo ti panagnato ti presyo di kita magatgatang to include services. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan,
Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo. Dayto ti turngem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian yung gowns sa babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, ada pinabatbati apong 4 minutos kasangwanan ti oras yung alauna, gagayim kayong kaabsat. Ada may sapay apong very interesting gakat, manipod pa ilang apo iti House of Representatives. Dati gakat, katin pila ti dating House Speaker, nga ni Marinduque Representative Lord Alan J. Velasco. Gagayim kayong kabsat. Diyan ka mo, no? Adda pabor ka dito, yun, no? Adda digiti kumontra. Inpila ni Diputado Velasco, ti may isang gakat para ka digiti mayat nga gumatang iti behikulo na. Gagayim kayong kabsat. Dati gumatang ka digiti behikulo na nga masapul nga sakbay nga iproseso ti LTO, ti pan naka-irehistro, digiti nga gatangin da, nga lugan i-require da digitoy nga agparehistro nga adda maipakita da nga garahe wenno parkingan apo ti lugan nga gatangin da gagayim ken kaabsat. Dito House Bill number 31 yan pila ni Lord Alan Velasco. Kunana, dapnon ti kasta digiti car owners ket maadlaanda iti parkingan kadagiti luglugar, especially digiti pakapaspasabakan ni napo tinakaro nga trapiko. When no street congestion na agagiyem kayong kabsat, inayon na pa nga digitay kalkalsada ket agbalbalin na po nga parkingan ti luglugan nga mangi tunda apo iti panag-ilet ti trapiko wenno panakabekkel ti trapiko gapu pay laeng apo iti panagngato ti bilang digitay luglugan wen. Ada survey idi jak malagipen apo no kasano ti kaalisto ti panagngato apo digitay behikulo kakabsat keng kabsat gagayem. Even DPWH sa isuswat da po nga panang monitor no mano digitay luglugan agtartaray kadiri national highways. Makita yo digitay waya nga maipakuros yan ta kalsada no ka pag monitor diri jay no kasano ti kabisi DJ street mano nga lugan ti lumabas iti kada aldaw no kada oras depende ka DJ may maala na nga record gigiyim keng kamsat apo ada na iswat idin apong survey iti panagnato ti bilang digitay luglugan gagiyim keng kamsat. Segon ken ni Velasco ti traffic congestion ket maliklikan especially kaditay metropolitan areas nga ma-identify by the National Economic Development Authority, Metro Manila, Angeles, Cebu, Bacolod, Baguio, Batangas, Cagayan de Oro, Dagupan, Davao, Iloilo, Naga, and Olongapo. Awan pay Lawag City dito. But kada tayo po dito Ilocos Norte, especially in Lawag City, makikita tayo na po ti road congestion when no traffic gagiyem keng kabsat gaputi kaado di kita luglugan na kunapay ni Velasco nga dito nga bill when no gakat na ti mga ramid apo iti wagas tapnon ti kasta digitay tattao ket mga ramid da iti kabukbukudan daga nga garahe when no parking space nga dito ket requirement para iti isu amin nga agkalikagom when no agplan-plano nga gumatang kadiri motor vehicle gagiyem especially no mausar digitoy kadagitay lugar
nya kas may baga nga nailet una yan ti kalsada ti kaadu nga luglugan nya kas kadagiti ni i-mention gagiyem ken kamsat so DJ apo iti maysa kadagiti kalikagom deti gakat ni Lord Alan Velasco Marinduque representative para iti deti gakat ng House Bill number 31 when no mangi-require kadagiti addaan tilugan when no gumatang tilugan nga masapol nga adda garahe da gagiyem ken kamsat especially apo kadagiti lugar nga na-mention nga ditoy ket makitan apo ti traffic congestion gagiyem ken kamsat na Manila, Metro Manila, Angeles, Cebu, Bacolod, Baguio, Batangas, Cagayan de Oro, Dagupan, Davao, Iloilo, Naga, ken Olongapo. Tekunak hanpe nga na-mention ti probinsyate nga Ilocos Norte, ngemad na po diti busor diti pada nga giturturong tilugan no maabutan da iti biyang ti nailet nga trapiko especially apo diti Manila North Road nga kumamang apo wenno manglabas kada ti dakkel nga mall iti nagbedngan paset da asirig ti nagbedngan ti syudad ti Lawag ken ti San Nicolas. Okay? So anot makunayo, gagiyem kamsat, okay lang ba? Ano nga ro din adaka dito sentro awan ti garahe, ngem kayam ti gumatang tilugan, saan ka nga makagatang? Gaputa di met irehistro ti LTO, no awan ti maipakitam nga garahe. Di ba? Adamit pagsayaatan na. But I think in Baguio City, ada ordinansa da apo nga mangi-require kada kita establishmento nga may patakder, gagiyem ken kamsat nga masapol nga mga pataod da, mangilatang da iti espasyo kada di patakderen da nga adda maibilang nga kas parking space when no mga kumudar kada iti luglugan digitay kliyente when no customers da gagiyem kay ngabsat in Baguio adda malagip ko kasjay kasi tsaka mo no aprubaran na but adda kasjay din nga rimrimwar nga plano ti Baguio when no naaprubaran nga ordinansa ti Baguio nga rirag patakder ti establishmento masapol nga adda maarami da po nga parking space da. Thank you very much kaditi sumaganad ti CB Farm no Kalawagan Belisario Farm iti Barangay Baresbes Dingra Ilocos Norte kukuha kinamatmantunan da Mr. Dado Belisario ken ni Ma'am Janet Belisario ni Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines ti Department of Agrarian Reform. Thank you very much Mike ken ka Ma'am Erlinda Ferminhood iti Barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu Hawaii. Mr. Onofre Durupan iti Wayanay Hawaii ni Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Iba Beach Hawaii. Honorable Mayor Edward Buyat Kilala dita Curimaw Ilocos Norte ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto Ontario Canada. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara Ilocos Norte. Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis Hospital nga masarakan iti number 121 sa Carias Flores Street, Lawag City. Ni Engineer Neil Jose iti Pugad Lawin North Courier Service iti Balintawak Street dito syudad ti Lawag. Okay. Awanin na po tinabati pa yung oras dito dito yung tenga ti Aldaw and umalim iti programa ti Damdamag ni Berto dati ni bagayam yo ni Robert Berto de la Cruz kinadwa iti technical control ni Maki Paulino Agustin ibati min tinatalinay nga malim ti Huwebes ti amin na sangapada agyaman kam tingkay panagbuya ken panagdingeg. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar, identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipat. Agtimek tayo kakailian, tapno maamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, iti daytoy programa. Damdamag ni Berto, rangkay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Kakailan, adto'y di pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan, luang kalbing ken karnero, po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kada iti kumadanong mga ipainom tayon ket hang agapo kada dagitay stagnant waters tadi je pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umuna makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at taktimet nabasa je kimot na papurgami nga dagos no kada je apo so nga
Ken dito pinagtutudo na dakalabanag nasalsud mo dito Robert ken Yes, Doc. dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow da karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laing nga asideg di balbala yung mga ramit kay te temporaryo ang paglinungan da. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Kadwa gundaway, kumablaw kami kada kayo, iti nagasat nga malim, ti Huwebes tayo amin na sa kapada. 4 ti mabilang iti bulan ti Agosto 2022. Dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Awisin na kayo ang kadanggay mi tilas ti may isang oras para di programa tayo tinapalabas. Iri dito nga malim papagayam, ibasa tayo manen ti sabalipay nga napili tayong surat. Ngayon padayawan niya ibasa tapnon. Agwayaway iti dangatang, tipadas na wenno napalabas na iti biyag. Ngayon kasangwanan ngayon tayo rugyan, niya ibasa dito nga surat. Pagyamanan tayo, di kitinayat ni sponsors, iti programa tayo tinapalabas. Thank you very much kini Engineer Neil Jose, ti Pugad Lawin, North Courier Service, nga masarakan iti Balintawak Street, diti Siyudad Tilawag. Iti ketyo nga ipawitapo, mapanijay Manila, mapanijay Tugigaraw, mapanijay Santa Ana, mapanijay Isabela. Mabalin nyo lang nga po ti pumasyari ti opisina da, iti Balintawak Street, diti Siyudad Tilawag, likod ti Kapitolyo Provincial. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Thailand, manipo diti St. Camillus de Lilis General Hospital, na masarakan diti number 121, Zacarias Flores Street, diti Siyudad Tilawag. Thank you kini Ma'am Elis Tamayo, iti barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you pa kini Mr. Edwin Ancheta, di Toronto, Ontario, Canada. Pagyamanan tayo pa ni Honorable Mayor, Honorable Edward Kilala, Cunimao, Ilocos Norte. Ni Ma'am Millie Espirito, ken Mr. Millie Espirito Agtarap, ken Mr. Joe Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Erlinda Perminhu, iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Kastapay ken ni Engineer Vic Ines, ti Provincial Agrarian Reform Project Officer ti DAR, dito Ilocos Norte. Thank you very much iti CB Farm, wenno Kalawagan, Belisario Farm, iti Barisbes Dingras, Ilocos Norte, babaeng kada Mr. Dado Belisario, ken ni Ma'am Jeanette Belisario. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo.
JAMR Construction Supply titurungin. Ken no kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asidag ti Mangato Bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa sidegi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Daytoyen tinurure di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipot ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Papagayam ti surat nga di padayawan niya ibasa iti daytoy nga malem nga nakaipalaunan ti napalabas wenno pakasaritaan ti biag kinayat ket ni patulod babaen iti maysa pagayam nga kayat na ti paawagan iti tangatang iti naga na Sabina. Naisaguday iti surat ni pagayam tayo Sabina, tinapalabas ko, Manong Robert. Babaen iti deti nga surat ko nga nangipalaunak iti napalabas ko. Yabrasak tinagasat nga malemyo. Kang runan na ken kapagayam ko ken ti co-pilot mo. Kastameten nga kablaawak diri so amin nga dumdumngeg. Iti deto nga programa. Naawi sakmet tapnon ti kasta umay ko ipaset. Ti pakasaritaan ti biyag ko. Ngamin tunggal manggigak nga linabag wenno palabas ti biyag, dahil agsursurat. Kasla makari takmet, kasla maibuyugak kadagiti liday. Kang runaan na kadagiti, nadadagsin na pagteng, iti biyag dahil agsursurat.
At tuyak nga ro dita kabsat itinasda ito nga nadayaw a programa. Tapno intaman binsa-binsaen tinapalabas. Intaman met binsa-binsaen, day di kalman, nga isu iti nang muli iti agdamak. Sublianan ta pagayam ko ti pamilya nga nagtaudak. Kasladyak maibaga nga naragsak wenno nariribuk. Ngamin, managapa ti ama kininak. Ngem numalpasen ti apa, kasla kasamit manen, ti tagapulot ti relasyon da. Nupay kasta kas may sa agtutubo kadagiti nga gundaway, adda pa nakaumak, adda pa nagpasugnod ko, wenno adda rurud ko kadakwada. Agtawe na kiditi sa nga pulo ket dua, Manong Robert. Ganus, pailaeng ni panunot. Ammo kidin ken makitkita kon dagiti mabalin na kaamak wenno kabuting ko. Ammok met idi na bigbigen dagiti pagteng nga mabalin na mangitunday ti ragsak wenno mabalin na mangitunday ti liday. Kabsat ko, iribiyang ti pamilyak managapa ni papa ken ni mama. Wen kabsat managapa na gitoy, nga no daduma, agpupukaklatan iti silid ko ket makaamudan. Makaamudan no anya ti aramiden day ti tunggal maysa. Ngem kasla sabidong kanyak, ti panagsinsinong batwen no panagpimpinok kauda. Kasla ti panangyarig ko kadagiti agundaway ket nakaturong amin ti mata digiti nakalawlaw wenno lawlaw wenno digiti karubame. No kasta nga agapada. No apay Manong Robert, bayam nga lawlawagak ka. No dya kagriro iti panang lagip kabsat in-inauna ni mama. Iri sa nga pulo ket lima no di peket sa nga pulo ket pito atawen. Ngem ni papa. Agtatrabaho idi ni mama iti maysa nga department store. Kapsat ko. Idinto nga ni papa ket may samit nga tricycle driver. No pay daytoy ket taga probinsya ti Cagayan. Ngem na ipalapal iti lugar tayo gaputi. Kaawan kano iti pagtrabahuan iti lugar na. Maumameten nga agtalon. Makigapas, makiraep. Ken sabsabalipay. Gaputad dati kabagyan na dito nga gimatang iti tricycle. Isu ti nakadanunan na ta tinalek ti kabagyan na nga mangipasada iti tricycle. Deta ti pagdaamok. Di tamet nga nagkita da ken ni mama gapungarod ta. Agtrabaho iti maysa nga department store ni mama. Naginnayat da gitoy. Iti baet nga inaon ti inak. Iti sangapulo ket lima wenno diket sangapulo ket pito atawen. Manong Robert. Bunga ti ayanayat damamaken ni papa. Siyak na ipasngayag. Ngem nariingak ti masansa na panagapapada. May sa ti ammo ka makagapo no apay nga kanayon ti panagapapada. Daytoy ket ti kinaimon wenno kinaselusa ni mama. Siguro kabsat ket mabalin nga maamak nga isukat isuna ni papa gapu ta ubing nga rod. Ken mabalin nga agsapol iti mas ubing ngem ni mama. Adda idin dagiti mangmangig ko nga sarita dagiti lalakay nga dagiti wano nataengan ket kasapulan da wenno dagiti nataengan anwang ket kasapulan da ti umarab iti mas nalanglang to aruot. Mabalin nga kasta ti panangipapan ni mama nga isuna ket naangrage na ruot idinto nga agkabanwag ni papa ket mabalin nga sumapol iti mas nalanglang tungem ni mama. Pagayam ko.
banag karidi agundaway. Dakkel ti basol ni mama. Gapu iti kinaseluso na. Wenno selusa na. Numaladaw nga agawid ni papa. Unget wenno addamanen atap na. No kanayon ti panang kudit-kudit ni papa iti cellular phone na. Unget wenno agimon manen ni mama. No tawagan ni mama ni papa ket saan na nga masungbatan nga insigida, ento no sumangpet pagsasawan na manen. Nga dito'y tumanen nga rumaba ti apa. Nga agpatinggapay iti panangipalpalapal ni mama kadigiti lunglungan. Wenno saan, urean niya laditan. Napasensya met ti amak. Gaputa, saan ko nga napuot nga dinangran ni papa ni mama. Urean niyan ti aramiden ni mama kingkuana. Tongpaen, kugtaran, tongpaen nan tumanen. Ken urean niya digiti ikakakuk na kingkuana. Kamsat ko. Nang nangruna nga, pagamam ka kiti dedi nga sitwasyon digiti naganak kanyak. Awan ti kabkabagyan mi iti lugar nga ayan mi. Kamsat ko. When, awan ti kabkabagyan ni. Ngamin ti balay nga pagiyanan mi ket saan mi abalay. Balay ti best friend ni papa nga napanije Hawaii. Ket idi agtipon da mama ken ni papa. Dito'y nga enjaya ti gayem na nga isu ti agbantay wenno isu da ti agbantay. Ngamin ket mapandan ti asawa na isu na ken ti anak da nga ubing ije Hawaii. Basit ti balay no pay simentado awan ti problema tanalagda. Ngem nalawa ti arubayan, Manong Robert. Nagtuloy ti panaglabas ti panawen. Ti aldaw nagbali na lawas. Idinto nga ti lawas, binukel na ni bulan. Narurus ti kalendaryo, wenno pinanid ni kalendaryo. Ket na ikupin ti tawen. Nagtultuloy ti kasta nga kasla aso ken pusa, damama ken ni papa, Manong Robert. Wen kabsat ko. Adda ko ni ti high school, mababainak no kasta nga agap-apada. Tay kunakon, kasla kanayon nga, nakapokus ti imatang digiti tattao kadakwada, wenno ti balay nga pagiyanan mi, no kasta nga agapada. Kenawan sa bali nga kas kaditi munonan niya palawag ko, nga rason ti pagapaanda no saan niya ti kinaselosa ni nanang, nuno ni mama. Kas iti na minsan nga adda iti pasken iti karuba mi. Kabsat ko. Pakasar deta. Adda ni papa iti nasao nga pakasaran gaputa. Kabsat ti agkasar ti maysa kadagitipada na nga tricycle driver. Napan kami met ken ni mama gaputa naimbitaran kami met. Idi malpas ti pangpangan dituyen kabsat nga narugyan ti salsala. Sala ti agabalayan. Sala ti manugang ken wenno ti nubya ken nubyo. Sala digiti agkatugangan wenno ti manugang ken ti katugangan. Pakairamanan metten digiti adday ti dayta nga tillaong kabsat ko. Nakarit wenno naiyawag tinagan digiti aggayem da papa ken ti kabsat ti nagkalaysa. Nga isuda kanu ti sumala. Timet kamali ti amak saan nga ti inak. Tinala na kapareha no dikit nangala iti sabali. Nga insala na iti tenga ti salunan. Daytan kabsat nga kasla nauram ti rupa ni mama. Amuklat ta idin nga sabali manen ti mapasamak. Inawis ko ni mama nga agawi din ngem saan na kinayat. When nalpas ti piyesa da papa ken ti kabsat ti nagkalesa. Mapan ko man agtugaw ni papa iti lamisaan niya pagsasangwan da nga aggiinom.
Ngem saanen nga nakatugaw gaputa ginutangtang ni mama ti likod na. Wen lukod ti bado na. Ket dito'y nga naiparusisi ti amak. Gaputa adday din ama inom na. Nagtarayak tapno anawaek ni mama gaputa nakababain ka dagiti tao, Manong Robert. Ngem saan nga nagpakaanawa? Nagsasawan na ti amak. Iti sangwanan ti adu nga tao. Adu digiti gumisnges-nges wenno makapungtot iti ugali ni mama. Gaputa mabain ti amak, nagalaludo yan na pimanaw ket sinarunumin iti inak, Manong Robert. Iti adda kami ti balay saan paylay nga narnek ti inak. Iti namayan na ken ni Papa, iti pasken. Intuloy na nga nagsasawan. Apay, pagpabainan na kiti sangwanan di kiti adu nga tao, gapo ka dita, bakit akon? Gapo ta inaunaak ngem sika, iso nga, ti ubing ngem siyak ti insalam? Addaak dita nga asawam. Apay nga saan nga siyak ti umay mo, ayaban tapno kasalam. Tarantado ka. Ibabainak, pagpabainan nak. Dagita ti balikas ni mama ken ni Papa. Awan tinauray na nga sungbat ti lalaki wenno ti amak. Saan na napnek ket inasitgan na pinagalabat na ti rupa ni Papa. Kabsat ko na padumog ti amak nga amok nga tip-tip din na ti bagina tapno dangran na met ni mama. Agingga nga timakder detoy ket kastoy ti balikas na. Mauma akon Lisa. Mauma akon ti kastoy nga aramidem kanyak. Kinunana. Simong bat ni mama ket kastoy ti balikas na. Wen, mauma kang kanyak. Mauma kang kanyak gaputa. Nataingan akon. Gaputa bakit akon. Isu nga kauman akon. Saan niya ti kinabakit mo wenno edad mo ti kaumak? Ngem ket di ti ugalim. Ti kanayon mo nga panangimimon ken kanayon na panangibabain mo kanya ko sino ti kasangsangok. Kita man ti naramid mo kanya kitay. Urek lang na iparusisi ti pananggutad mo iti likod ti badok ket jak nakatugaw. Anya ti langak ka di pada ka lalaki. Anya ti langak ka di tao nga nakaimatang ti napasamak kanyak. Tsaka mo no anya ti klase ti panunot nga daking ka. Tsaka mo no anya ti klase nga babae ka. Balikas ni Papa. Ngem imbes nga maalukoy ni mama iti rason ni Papa, saan? No diket manen pinagalabat na ti rupa ti amak, Manong Robert. Gaputa saan na madaeran ti amak ti pampamayan keng kuana ni mama. Ginawat na ti tulbek ti tricycle nga nakasabit iti diding. Ditoy nga napan na sinakayan ti motorsiklo ti tricycle. Kinamakam ni mama ngem saanan nga naigawid. Pinataray ni Papa ti tricycle nga pimanaw iti balay. Madanaganak met iti day di agundaway. Gaputa na paspas ti taray ti tricycle ket adda inom ti amak. Amangantaan niya ti mapasamak ken kuana, Manong Robert. Nagpukpukaw ni mama iriday di nga ipapanaw ni Papa. Ngemawan ti naaramidan na. Agingga nga nagtime ka ket kastoy ti sao kiti inak. Mama agsarding kan. Kababaing ka iti tao. Kitaim ket amin nga lumabas iti balay tayo ket sangkakita da tayon. Aglalo kayong ka agpukpukaw. Awan ti bibiyang ko no. Anya ti panunuten da. Tinalawag kanya ket pagpabainan nak ti amam. Ibabain nak. Mama saan? Saan niya aramid ni Papa deta? Kitaim tinamnamayam keng kuana. Tinong patungpam kinugtakugtaram nagsasawam. Ngem, ada ka di naramid na ama di keng ka? Diniswan na kakadi. Sinong batan nakalaing iti sarita kininlawlawag na ti pagtaktak diran na.
Ngem no kunam nga sinubot na ka uray no kasta unay ti panangdangdangran mo kay kuana pulos nga di nakapinitik mama. So nga amok nga saan niya aramiden ni papa ti mangibabain kay ka. Kinunak. Nagkalma ti inak nga ngumisngis-ngis lata. Agingga nga sa dinto tinapnapanan ti torpena ta napangataman nina kaditi. Susapo. Agtalnakan ma, agtalnakan. Kinunak manin. Nagtalnamit manong Robert. Nagkulumpyo iti tugaw na. Ngimkas lang umisngis-ngis latta ti rupa na. Simre ka kiti kwartok kit dito'y kabsat nga. Inbulos ko ti sakit tinakem ko iti kanayo na pan nakapaspasamak ti kastoy. Iti nagbaetan ti amak. Ken ti ina. Kasangwanan niya ituloy tayo dito surat ni pagayam tayo Sabina. Thank you very much kay the Engineer Neil Jose. Iti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan iti Balintawak Street diti Syudad Tilawag. Agyaman tayo pa kay ni Dr. Alan Thailand manipo diti St. Camillus de Lelis Hospital iti number 121 Zacarias Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kay ka Mr. Edwin Ancheta dito Toronto, Ontario, Canada. Agyaman tayo pa kay ni Honorable Mayor Edward Buyat Kilala iti Ili Akurimao. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap kay ni Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Thank you pa kay ni Mr. Onopre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Ma'am Erlinda Perminhu di Barangay Naglikwan, Pasuki, Ilocos Norte. Ni Provincial Agrarian Reform Project Officer 2, Engineer Vic Ines, di Department of Agrarian Reform ti Ilocos Norte. Kastapay di managyaman tayo di CB Farm, Kalawagan, Belisario Farm, di Bares Besdingra, Ilocos Norte, babaeng ka na Mr. Dado Belisario, kani Ma'am Jeanette Belisario. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Ito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti girubing ken nagtutubo. Daytoy kiturungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilian nga gowns sa babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa ay kariri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City.
Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para king ka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Kablawan tayo iti naya ta dumdum nge nagbibuya kada tayo ti deti nga malem ni Ma'am Maria Luisa Eusebio iti South Central Elementary School dita Sulsuna, Ilocos Norte. Thank you very much. Ni Imelda Layugan ni kasin ko dita 48A Kabungaan, Lawag City. Ni Jocelyn De Luna manipo di jay Kaluukan ti Manila. Ni Mr. Onofre Durupan, may kasin, di Tawayanay, Hawaii. Ikasinsin ko, mamang ni Maki, Marites Agustin, te friend ko, Apari Cagayan, Hill Paraiso, ni Richard Cumpuesto. Thank you very much, di ba nagbibuya, ni Eloisa Guerrero, ni friend ko, nga Fredes Quesada, dita California, kente kabsat ko, dita Metro Manila, Dorocha de la Cruz. Hello, ken ni Angelo, ken ni ene nga rin dituloy nga ibasa diti surat ni pagayam tayo Sabina. Malemen bumburu manumanong Robert ngem awan pay ni Papa. Makapungpung tutlat ta ni Mama. Sa din nung tinapnapanan deta nga lalaki. Talaga nga, adalakit di araramiden na nga sana nasayat. Adalakit di papapanan na nga babae na. Ma, agtalnakan. Urayam latan ni Papa. Saan? Mapangko sa pulin iti ayan di kiti gagayim na. Nakitain no, anya ti ubobrana dita. Kinunana, ang amum ka dino sa dino ti pang sapulam ken kwa na ma. Wen, amok ti ayan di kiti gagayim na. Ken amok ti tambayan da iti sentro. So nga, mapanak. Saan ko nga naigawid ti inak no pay mo malemen? Alas 5:30 nga tanti malemen di rumar. Dita nga napaspas ti pannagnana nga napani ti kalsada. Ti kalsada nga umamang iti highway. Tapnon makaala ti lugan na amapan iti sentro. Kabsat ko. Ni Mama, idi umay, ti kabsat tinagkalaysa, wenno nakikasar, nga gayem ni Papa. Sabi na, ayang ka dida, papakin ni Mamam. Awanda, tito ta, nagapa day, ti agapu kami ti pakasar. Itangkit. Nagpano ni Papa, gaputa nagapapa, dakit, itay mitingkit. Napamit sinaruno ni Mama nga mapan na kano sa pulen. Apay ka di tito. Kinunak. Kito may kong ikumayaban ata mangrabi iti balay. Ngaming kit adumet peti na sobra ka iti saganay so nga umay kay kumayaban. Nagloko ket ngamin ni Mamam. Napalalo unit ti pamayan na kin ni Papam no kasta nga agimon. Tilapan na kisala ni Mamam iti sabali. Ano ni Papam iti sabali ket agimon manen. So nga mas asya na kiti gayem ko nga amam. Oh, sabi na, may ka ni Jibaleta. I-check ka nga mang rabi eh. Ori tawan damit ako nam. Tulnog kan tumit laing nga gawit di balayo. Kinunana. Saanin tito? Thank you laingin. Sa anak tumit laing nga makapangan namang pampanunot ka da papakin ni Mama. Ay balasang ko kakaasi ka pa'y. Sikati adad na nga. Mapagpabainan siguro ka digiti aramiden digiti naganak keng ka kang runaan ti kanayon da pa nagapapa. Uy nga ro tito. Masya na kunay keng kangim.
makita kiti inam ti ayan ti diferensya. Naimun unay ni mamang mo. Jakon simmungbat. Wen kabsat. Kasla mabain ako na sumungbat gapo iti balikas ti gayem ni Papa. Maguri ka nga ron ha. Aguri ka ta mapanak mangala iti masidata at dasidam. Amangan ta di ka manen mangan. Wano, di ka mangan. Kinunana. Jaklat tamanen simmung sungbat. Manong Robert. Pinanpanunot ko ti balikas ti gayem ni Papa. Maasyan unay ka ni Papa. Idar aramiden keng kuana ni Mama. Uremet ket di siyak Manong Robert. Mas asyanak ken ni Papa. Tila pagyam amanak saan na apulos nga pitiken minusubuten ti inak. Awan pa'y napuutak nga panangdangran na. Malaksid iti isusungbat na babay ni ti sao. Ken nukastan niya mauman niya mang dingdingeg iti kinangiwat ni Mama pumanawen. Madamdama pa'y nagsublin ti gayem ni Papa. Oh, alaim deto eh. Alaim deto ita isunto ti sidam. Ken adamitin pan nakasida damamam ken ni Papam dita. Ibagam tulatan niya imayak ng ipan. Tadi mo met kayat ti umay. O sige, saan ka nga rumrumar ah? Urayim lata da Papam ken ni Mamam. Ken no agapa da, di mo lata sungsung bata na ni daw. No baybay am lata idan. Sumrek kay di kwartom. Balakad na kanyak. Thank you, Tito. Kinunak kabsat nga bulon kon tinangawat kadagiti nakakarga iti plato nga makan. Edi makalikod di diretsok metten tinapan iti kusina. Kenindisuk deto iti lamisaan na panganan. Manong Robert. Iri kaadda kiti kusina agayamuom dagiti naima sa luto. Dagiti nabakna nga luto nga inpadawat wenno imaimpan ti gayem ni Papa. Kasla makarik na akiti bisin kabsat ko. Isu nga nangala akiti plato kinarga akiti inapoy. Nangala akmetten ti kutsara ken tinidor ken nangipanak iti serving spoon. Iti yan dagiti luto nga may din padawat. Mga nakidin gaputa mariknak tibisin. Ngem dita kabsat nga kasla. Jak mayuswat nga isubo ti sidaen ken ti inapoy. Gapoy ti pan nakalaglagip ko kada Papa ken ni Mama. Nupay mabisinak. Nupay kasta pinilit ko. Pinilit ko ti simubo. Ngem kaslagal alangugang kanyak ti balikas ti gayem ni Papa. Mas asya na kunay keng kasabina. Amok nga, sikati adad na nga maibabay ni ti araramiden ti ni Papa ken ni Mamam nga panagapapa. Mangmangig ko deta nga balikas. Agingga nga jak maawatan timrem dagiti luwak. Enya dayok ti plato nga nakargaan tinapoy ken sidaen iti sangok. Pakiramanan ti kutsara. Intuloy ko tinagloa. When, agsa ibeka kun Manong Robert. Kaanon to nga tangamin nga. Agbalbaliw di kiti naganak kanyak. Gusto unay ni Tito. Mababain ako unay ka di kiti karuba. Mababain ak tong galagapapada. Ken, Diyos ko sa dinungatan ti ayanda. Nasapulan niya ta ni Mama ni Papa. No nasapulan da manganta. Agap-apa da maniniti. Nagkitaan da. Diyos ko lawlawagam ka din ni Mama. Pangaasim apo. Saan mo ka di nga? Pagtultuluyan na kanayon ti panagap-apa da. Marunrunawa kun ti bain Diyos ko.
iti makan gaputa saan kumet nga naibus amin, Manong Robert. Madamdama pa'y kabsat ko, pasado alas 8 nga tayo din ti rabi. Idi, mangig ko ti danarudor, ti tricycle ni Papa, ti paspasada na a tricycle. Insigida nga linukatak ti Rinaw, anya naragsak ko, nakalugan met ni Mama, iti sidecar. Ket idita, bumabada. Kaslaawan manen tinapasamak, naragsak da. Wen manong, agsinsin ni Dirda, aglalo ken ni Mama. Kasanong amin nga, diya kagungit ken ka. Sa balikat din ti isalam, sa ngasya. Apino siyak tin salam, mabain ka. Mangrugi ka manen. Eta ka manen ket, may kanda. May kanta, makaturog akon. Sinabat ko ida, ket kastoy tin balikas ko. Pa, may nangipandigayem yung nga. Kapsat ti nagkasari ti makan. Aday ti lamisaan. Nangana kita ingem. Diyak na ituloy ta. Madanagan ak no sa din nun ti ayan nyo. Kinunak nga kaslag pasugnon. Ay kasta ya. O sige. O may kanta balbaliwam ti mangan. O may kameten si ka Lisa ta. Mangan tayo. Mabisinak meten. Nakaturasan ni. Dumanigaya magalas 9. Dardarasak nga napan iti kusina kabsat ketin saganak ti lamisaan. Linukatak dagiti entarimaan ko amakan. Kastamet ten nya kinargaa kiti pagyanan ti inapod. Madamdama pa'y simmaruno damit ten nya kasla nakaragragsak damit manen. Manong Robert. Naglalanglang kami mga ruden nya nangan. Ket idi makapangan kami. Muna kan niya mapan maturog iti kwartom sika Sabina ta tarimaanek ti kusina. Narigaten no. Digiti pusa ti manginaw ka digiti nanganan tayo. Kinuna ni Mama. Wen ma agsipilyo aklaeng. Kinunak. Rinugyan na nga ruden nga kinalunkon digiti nanganan me. Edinto nga agang-angaw met ni Papa. Aginaw ka intun bigaten ta mapantang iti kwartuta. Mapantang ket. Kwa. Tilaman lang masasaumon, di ka lang mabain, dumdumngig pa ita anak mo. Kinuna ni Mama. Makaawat detan, amunan ti hushusto ken saan. Kinunamit ni Papa. Nupay kasla, saan ko nga kayat digiti mangmangig ko kin ni Papa. Nagari ti ragsak kanyak, Manong Robert. When? Nagari ti ragsak kanyak gaputa, kasla saan manen nga naggopuda iti gyerra patani. Wenno ti makungkuna nga apa nga kastauna, wenno apa nga istaltupe, Manong Robert. Isu nga dinardaras ko ti nagsipilyo, ket di makasipilyo ak. Napana ko niti kwarto, pagayam ko. Kasangunan nga ituloy tayong ibasa dito surat ni Sabina, agyaman tayo ka dito sumaganad. Thank you very much. Iti CB Farm, Weno Kalawagan, Belisario Farm, iti Baris Besding, Ilocos Norte, babaeng kada Mr. Dado Belisario, kini Ma'am Janet Belisario. Agyaman tayo pa kini Provincial Agrarian Reform Project Officer 2, Engineer Vic Ines, iti DEN, Department of Agrarian Reform, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa may ni Ma'am Erlinda Perminhood, iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you ken ka Mr. Doreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii, ken ti Sibubukela Tamayo family. Kastapay ken ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Millie Espirito Agtarap ken Mr. Joe Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Ni Honorable Mayor Edward Buyat Kilala iti Curimaw, Ilocos Norte. Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis Hospital iti number 121 Zacarias Flores Street, Lawag City. Ni Engineer Neil Jose iti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan iti Balintawak Street diti Syudad ti Lawag. Para kadigiti kayat yung ipawit kadigiti patpatigyo iti biag gagayem ken kabsat nga mapanidya Metro Manila, Isabela, Tugigaraw, Santa Ana ken Sabsabali Pay
mapanlaing agpawit iti Pugadlawin North Courier Service nga masarakan iti Balintawak Street iti siyudad ti Lawag. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti girubing ken nagtutubo. Dayto ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa iti babae kas tameten ti ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad ni kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Kablawan tayo, tinaragsa ka pa nagbuybuya da Jefferson Coloma dita Kaawakan diri siyudad Tilawag. Dinakwit la imbitaran nga may kadete beach resort yun Jefferson dita Kaawakan iti aksapsapula po ti venue da mabalin nyo laing nga po ti mapan iti Columas Beach Resort dita Kaawakan diri siyudad Tilawag. Happy viewing ken ni Marisa Pascual ijay Pagilya na Kuwait, my classmate, thank you very much. Ken siyempre naragsa ka pa nagbuybuya ni Salad Master Colme Gina dita Hawaii. Thank you very much for watching Ma'am Gina dita Hawaii. Nagtuloy ti panaglabas ti Aldao, kabsat ko. Adaki din ti may kadwa tukad ti sekundarya. Bueno ti kunate yung second year high school. Nagtultuloy metlatta. Ti jak mauawatan nga relasyon di tinaganak kanya. Masansan niya apa.
nga numalpas wenno agkirpa. Nasamsam itdapay ngem tagapulot nga kunak manen Manong Robert. Nupay kasta adadda nga mabainak. Eti kanayon da panagapa. Iso nga dadigiti gundaway nga agpaspasugnodak. At dadigiti gundaway nga saan nakaagaw-awid no kasta nga tenga ti aldaw. Ket or-urayak latan ti sumaruno a klase. Kayat ko pay ket din nga awana kiti uneg ti balay. Aglalalo no adda da papakin ni mama. Numabanlin la kuma nga uri aldaw ti Domingo ket rumwarak ket aramidek. Ngamin ti aldaw ti Domingo pasaray half day laeng ti amak nga agpasada. Ti aldaw ti Domingo ket inted ti aking kukway ti tricycle nga bonus na. Wenno kukwa na ti mapasadaan na. Manong Robert. Ngem no daduma ket half day laeng. Ngem kaadwan na nga no adday ti balay. Adalat ta susi iti nagbaytanda. Aglalo no ibaga ni mama nga masapol nga sumangpet isuna iti pasawen no eksakto alas 12. Ket no aglabes deta sigurado manen nga apa. Agimon manen wenno agatap manen ni mama nga adda sa bali nga napanan na. No daduma dinapay ket di palubusan nga mapanagpasada ngem masayangan ti amak. Awan sa pulemon. Ited ti amo kuno aking kukwa ti tricycle na kabagyak ti aldaw ti Domingo nga kukwak saan ko nga ibingbingayan basta lakid ti sukatak ti gasolina. Masapul ti anak ta ti kwarta gaputa adda ni ti sekundarya so nga mapanak agpasada. No irason ni papa ti kastoy addalat ta pabalandra nga sungbat ni mama. Magustuhan ket di agpasada ti Domingo ata mabalin nga isu ti tulag yu iti kamalalam nga panagkita yu wenno panag-backride na kengka. Tarantado ka si Kandi Saan mo nga ipalubos nga dati baduktalak ta amangan no. Greteng kayo nga dua. Anya ka ket dinaya mamubwisit ka. Rumor ti tao nga bawa nagsapol ng kastakit din di pabalon mo kanyak nga balikas. Agtal na ka di. Di mo ket di panunutin di agserbi ka da tayo. Pagrason to ni Papa. Adula unay. Rason mo la deta, ginpupungtot ka. Ngem ti kinagpayso na, gumargarot ka nga rumwar, taamangan tanda kasi narak mo, wenno, adda agbackride, wenno pati tricycle mo, kitanda konduktor na nga babae loko. Balikas tumanen ni Mama, iso nga, no daduma agpauyo ni Papa ket saan na mapanagpasada. Wenno saan, panawan na latan ti inak, nga bangaw-ngaw abangaw-ngaw, Manong Robert. Naglabas pa di gini aldaw. Bumakit ni Mama. Ngem adadamet ti ikakaro ti kinaimun na kabsat ko. Saan laengen nga aldaw ti Domingo nga pabalunan na iti balaag wenno nadagsen nga sao ti amak. No dikit dandanin inaldaw. Nga isupay ket din no daduma ti pakaladawa ka mapan iti pagadalan. Ngamin imbes nga agrubwat kamin. Agsinsinong batto pay laeng ti amak ken ti inak. Manong Robert. Mabwisitak ti kastaunay kadagiti agundaway. Kayat ko ti agrebelde. Kayat ko nga iparik na kadakwada no kasano ti bain nga bakbaklayek gapoy ti aramiden da. Kang ronaan na ti inak. Ngem jak ammo no kasano ti pamayak. Jakmet nga rod kaya ta mapasaktak ti amak gaputa. Ammok nga igagaed na unay ti agtrabaho para kada kami. Kang ronaan na iti panaghadal ko, Manong Robert. Iti panaglabas digiti aldaw, adda maobserbara ka panagbalbaliwen ni Papa. Wen kabsat. Rugrugi pay laeng ni Mama ti agsermon ngem suplaen nan nga insigida. Saan nan niya kayat ti agdingeg iti sao? No mapagsasawan na metten ni Mama, tumalawen.
Ken ti maysa nga kinaalingget ko, iti maysa nga bigat. Bigat iti Domingo, matandaan ako unay. Kasmanen iti aramid ni mama nga pabalunan na iti banlaag wenno nadadagsen na sao ti amak. Sakbay ang mapanagpasada. Wen mano, gapu ka iti nadadagsen na balikas ni nana, wenno ni mama. Dinisaagan na ti motorsiklo ti tricycle. Ket inasitgan na ni mama sa nalinayatan iti tungpa. Nakitak met ti kasla panagatras ni mama wenno panagbuteng na. Daydi ti damo manong Robert nga nakitak nga linayatan ti amak ti inak. Nga jak mabarbalaw gaputa mapnuanen siguro iti kina bungangera ni mama. Ken ti kanayo na panang bubisit na kinkwana tunggal agrubwat nga mapanagpasada. Nagamakak wen kabsat. Nagamakak gaputa amangan kunak no saan tulay nga nalayag. Ket idisuna ti ilayat na atong pa ken ni mama manong Robert. Papagayam san tayo nga may litpas, nga ibasa, dati surat ni pagayam tayo Sabina. Anya ti pagtungpalan ti kanayo na panagap-apa, ti ama kinina ni Sabina. Anya ti epekto na iti pagayam tayo nga nang ipatulod, iti dayto nga surat. Ti pananglayat, ti ama iti ina. Dumakis to kadipay, dayto nga sitwasyon. Padaanan niyo papagayam, iti panangituloy ito nga panangibasa, iti dito nga surat into nubigat, iti programa Tinapalabas. Dito nga rude na pumakada kami, iti sa Bali Payagundaway, iti programa tayo Tinapalabas. Dito iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibati minti na talinaay nga malem ti Huwebes tay amin na sangapada, agyaman kam tingkay panagbuyakin panagdingeg. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day din napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday. Ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.